Dwi'n meddwl dyn talentog iawn wan, Ryan Kift. Diolch yn fawr. Na dal i chdi wedyn. Wel, diolch. Ond nid yn unig ti'n dalentog efo sgwennu caneuon, ti hefyd wedi sgwennu ffilmiau a'i cyfarwyddo nhw, dwyt? Wel, dwi newydd ddechrau sgwennu ffilm newydd o'r enw Zombies from Ireland. Ti eisiau stori? Ie, yeah, go on. Okay. Swine flu. Reit, cyfoes iawn. Na chdi, mae'r er llywodraeth yn gwybod amdano fo lot cyn ni, wrth gwrs. Iawn. A maen nhw'n bod yn testio anti-swine flu drugs ma ar Iawn. criminals o Reit, Iwerddon. ie. A wedyn, beth sy'n digwydd yw mae'r criminals ma'n dechrau dangos signs o abnormality, dechrau Iawn. chwyddo, dechrau mynd yn flin. So mae nhw'n ffonio Llundain yn dweud, mae'r swine flu treatment ma'n mynd yn wrong. Reit. Da ni'n gorfod shipio'r pobl ma drosodd i hospital yn Llundain i checio nhw Iawn. allan. Ac ar y ffordd drosodd mae'r storm, mae'r gwch yn malu, a mae'r zombies yn cael eu newid ac yn cael eu wasio fyny ar traeth Llanddwyn. Reit. Lle dwi a Sian a Bici y ci yn mynd am day out. Iawn. A wedyn dwi'n gweld rhyw ddyn yn dod lawr y, y bell felly, a dwi'n mynd, dwi'n iawn da, dwi'n iawn, a dwi'n y zombie. Ond dio ddim yn iawn, Na, zombie. di, a dwi'n mae'r chase i'r woods tu nôl yn Llanwyn, mae llwyth Ie. o coed yna, a fanna mae'r gore fest yn digwydd. Mae o'n swnio yn ddifyr dros ben, O, ond mae o. dwi'n poeni braidd, dwi wedi cael injection swine flu. Ti ti 'di cael o? Do. So- Do, wir. Symud ymlaen o ffilmiau i gerddoriaeth, mae gen ti EP newydd allan yn toes? Yr Oes, Ogof. o'r ogof. Mae ar exclusive ar iTunes. So ar y ar funud. iTunes. Handi. So mm. chi adael tŷ brynu ydyn nhw. Na, yn union. Dwi wedi trio gwerthu CDs o blaen, Ie. ond mae pobl yn dweud bod nhw'n hen ffasiwn ond os neb eisiau nhw mwy. So, Ie. So, dwi wedi gwneud tair album CDs, so hwn di release gyntaf fi ar iTunes, really. So, Ie. dwi eisiau go iddi. A be, jyst chwilio am Ryan Kift ar iTunes a Ie, yeah, just teipio Ryan Kift a mae album he dwytha fi Amsterdam ar yma fyd. Amsterdam hefyd. Yndi. Dyna ni. Ie, cool. Ryan Kift ar iTunes. Nice Diolch yn one. fawr i ti. Diolch. Chdi. Hwna di actually yr un o'r gan nesaf dwi'n gwneud. Da iawn, brilliant. Ti'n mynd i fast dan? O. Na chdi. Brilliant. O, diolch. Brilliant. Dyma fo, that's Dwi'n chwarae wy. percussion. Dwi'n chwarae wy. Dwi'n talent, dwi'n mwy. Cool, efo, that's it.